Sekretáriu Estadu Formasaun Profisionál no Empregu ho Sentru Nasionál SEGA asina nota entendimentu kona-ba apoiu sobrevivente sira husi funu nian. Serimónia asina nota entendimentu atu hamutuk ho entidades Estadu no governu rua ne'e hala'o iha salaun Sentru Nasionál SEGA Balide, Dili, segunda, loron 5 fulan Dezembru, tinan 2022. Objetivu memorandu ne'e atu implementa rekomendasaun balun relasiona ho rekomendasaun husi relatóriu SEGA no relatóriu pré-memória nasionál. Diretór Ezekutivu Sentru Nasionál SEGA, Hugo Maria Fernandes hateten, Estadu liuhusi governu fó apoiu ba sobrevivente husi funu nian, no karik sobrevivente sira ne'e mate ona, sira-nia oan sira durante ne'e seidauk hetan apoiu, entaun sira mós bele hetan apoiu husi Estadu no entidades governu nian. Iha ne'ebá hatete katak Estadu liuhusi governu fó apoiu ba sobrevivente sira husi funu nian. I karik sobrevivente sira ne'e mate ona, sira-nia oan sira ne'ebé maka durante ne'e seidauk hetan apoiu, entaun sira mós bele hetan apoiu husi Estadu liuhusi entidade governu nian sira. Bazeia ba rekomendasaun ne'e maka Sentru SEGA ho haraik an ami hato'o proposta ba Na'i Sekretáriu Estadu, se iha períodu nia mandatu, ami bele selebra akordu ida para depois hamutuk ho SEFOPE, Sentru SEGA bele implementa programa balu. Programa ne'ebé mak durante ne'e ami haree i ami fiar katak hetan apoiu husi SEFOPE mak primeiru kona-ba formasaun. Formasaun iha área oioin, ho sentru formasaun ne'ebé mak SEFOPE iha, sei tulun tebes sobrevivente sira, vítima sira husi funu nian, no mós sira-nia oan sira atu bele hetan formasaun tékniku iha área oioin. Diretór ne'e mós dehan, kona-ba auto-empregu husi sobrevivente sira ne'ebé mak ho parseria ne'e, husi sobrevivente sira ne'ebé mak durante ne'e tau ona iha grupu, sira mós bele hetan apoiu programa SEFOPE ba auto-empregu nian, no mós programa Harii Uma. Tinan kotuk harii uma 10 ba uma memória, no tinan ne'e uma lima, no tinan oin sei harii tan uma. Iha fatin hanesan, Sekretária Estadu Formasaun Profisionál no Empregu, Alarico do Rosário hateten, Sekretáriu Estadu Formasaun Profisionál no Empregu haree área formasaun no área traballu sira. Ita hotu hatene katak Sekretáriu Estadu Formasaun Profisionál Empregu nia papél ida importante liu mak atu haree liuliu ba área formasaun, no mós área traballu, no mós kona-ba saida mak atu prepara ita-nia ema sira-ne'e hodi bá servisu iha rai-laran no mós rai-li'ur. Tanba ne'e mak laiha dalan seluk. Tempu ida agora, tempu para ita atu aprende. Husu ba joven sira atu aprende, tuir formasaun, hodi hatene saida mak merkadu, agora merkadu rai-laran no merkadu rai-li'ur presiza. Ida-ne'e mak agora ita tenke prepara ita-nia an. Entaun, ho ita prepara ita-nia an mak saida, ita tenke tuir formasaun hanesan ohin diretór SEGA hatete, Sentru Nasionál SEGA sei servisu hamutuk SEFOPE atu haree liuliu ba área sira hanesan formasaun. Formasaun ita hotu hatene katak konforme área ne'ebé mak ita sei define. Ita servisu hamutuk ho sentru formasaun sira, oinsá bele forma ita-nia ema sira-ne'e tuir área ne'ebé mak sira hakarak ita husu ou no mós, por ezemplu, ema ne'ebé mak atu tuir formasaun, tuir nesesidade merkadu husu ba, bainhira aban-bainrua nia atu bá servisu iha ida-ne'ebé. Tanba ida-ne'e mak hanesan Sekretáriu Estadu Formasaun Profisionál Empregu atu hatete de'it katak parseiru ne'ebé maka hotu-hotu iha Timor laran tomak ami-nia parseiru, maka liuliu ita haree liuliu ba área formasaun, oinsá para ita atu dedika ita-nia an nu'udar formadór ida di'ak, hodi forma ita-nia ema sira-ne'e, prepara ita-nia ema sira-ne'e bele prenxe iha rai ida-ne'e, hodi serví ba rai ida-ne'e. Nia mós dehan nota entendimentu ida-ne'e pasu primeiru ba SEFOPE no CNC, hodi haree ba sobrevivente sira ne'ebé iha funu laran sira-nia oan, ne'ebé mak durante ne'e ladún asesu ba informasaun. Reportajen Ana Rosária, Televizaun Timor Post.